Bel thah khat ahung in, masanga pat a status a kana koi. Abel kimu jou lou, kimu jou lou ati chu. Tuni hin ka kom hung lhung tan. Five piece bou um hin aman vang hi ana sa e, ahoi e. Ahoi tatuh in aman jong atam in. Akijopna chu hoi lou, kan hon ding e. Koiman ka kou pon. Chi naho in. Video a pat na hi. Nan kihon jing thei u hi e. Oh, hen ka pi ne. Vare chang ka, chang ka 7 cm. Silang na ta boy. Na jang ke lo lo di ka lo di. Akijopna hi na. Kala ro a kali le akijop jo. Wow. Thei mama jing e. A soft jing e, hoi dan dan chu. Katen. Katen. Asung, apolang chu hi hi in. Asung lang hi. Hita hi embroidery na. Embroidery kiti da hai pite. Ajem um kit hi asung lang hi. Chu. As mi ni hi han lang ki. Kho lo, kho lo. Ka thei le. Kimu na chu, kimu na. Alim. Khat na. Sop jong sop hat lou ding, lum jong lum ding. Nam de i. Chi hin, apolang. Chi hi, asung lang. Oi. Piece nga bou na. Five piece. Oi, sala. Len jong len in. Hi, hi. Len chu. Ipun jouse u kikhel tale. Hi. Chi ho hi kila te. Hoi, hoi. Kihe na, kihe thei na chu boi. Hoi na long. Ale photo na kap lou. Kap lou. Photo kap ji me kitia. Ken jong status a kikoi nom ji a. Oh, status a chi jong koi. Ahoi vale chi hi. No, pi mi imit vang kibang lou hin na ken chi kadei pen pen. Anom tave. Hoi thei a, chang chu. Nasa tai. Wa! Chala. Hoi na lom lom e. Hoi na lom lom e. Kalung hoi sel e. Bial i hon a. Ahung hoi le. Kijoh le hi jong le ilung lhai. Hoi. Joh lha lou a kikoi jong le hoi ji ahi, khoh kisah lou. Ahung hoi mo a le vang chun ibit um ji lou na. Chi hi. Elica ahi, Elica. Elica company chu tulai tah a dinga ahoi pen chu hoi tan na. Thil bel ka hon na la la Elica ahi, a quality ahoi pen e. Na bag khat khat toh hin. Khat hin khat ni. Khat chu koi lu khat. Jing, jing. Athil ivetna le, aman tam jong le, athil hoi pou. Pou lou hi tulai hi thil hi aman tam e tia le chun thil chu hoi jep e tina na. Aman hung lai a, athil lim hen hun aman lai ho hu. Ahoi jep lou tina. Avang chu. Ahoi mama in. Elica. Apuna Elica kiji. Chi hi piece nga bou hi jin na. Five piece um hi. Chai, kinung khin do. Khin in ka. One, two. A bag jong lhou, lhou chit te he ahoi. Elica, jan hi chungin mi ka koma min bel an order in he o. Ken bedsheet, elastic bedsheet ho ka lah le. Elica hi atin. A bag nga Elica ang kijih poi, Elica mong mong nei lah pi ve na tin na. Hichu hi asei u hi, Elica. Chilai a hi, hichi hi a symbol na. Elica hi, i hetna chu, i jo kisei hilou, chi na. Chuvang hi Elica kijih. Elica te hi, asa kiphusah kei ve. Ai, chu hitan. Ajo lang le ang lim hung kikap doh nan tin. Status a lang kan update ding hin. Na dei dei hung kilhen uvin lang. Aman vang chu ning contact tho uvin e, kati hi. Ajeh chu kei bou vel la kahi pon na. Abang khat le kei a chu mi nim kha ham, hiti bang um ji ji in. Rate susi tabang a ni ki um jin ahile. A rate he nom ho chun ka contact number la nin houpi uvin lang WhatsApp a kihou te ti chu kahin hetsah ahin. Monga, nahon aman nan seipoi nati jiu hi. Kimi hin, aman lai jep ma jong apeh hithei na. Ahi chu mi tampin bel ala ahi jeh ahi, asei banga chu bel tamtah min ala a, mi tampin ahon ahi jeh a chu aman hilai YouTube a hin phong hen lang hile mi tamtah dinga chu ahung dang ho dinga chu rate sukeh hung hithei ham. Ahilou le ipi ti ama jong, nom asah lou jeh a chu, chua chu aman ho hi, alhingkei a asei ji lou ahivanga a im chu hilou. Kati dan chu asei lou beh ding tina jong hilou. Aseina ding mun hilou ahi e. Hia chu, Kimi koma jong bel ala u ahi a chu. Amaho johna dinga jong chu. Amaho johna rate dinga jong chu kibol kit na. Hitia chu ki um ahin. Chua chu. Mi ding chu gel ngai hi tia chu na. A chu inbox a na. Nan houpi theina diuva chu. Mi ala ding momo ho hin, YouTube ma hin lang hoilai hong le, number kipe ho chu an kihol doh a na. Abol thotho hi, ala lou ding ho hin, ipi gam tin an sei ji u ahipoi. Ala ding mong mong ho in vang, inbox a an houpi jiuvin akilah ji nauve. Tun jong chi hi tamlou ahin, piece nga bou ahin. Ti chu, gangchal in jong kichai nante ti hi kinepna ahi. Hia chu nan sei gang diu ahin. Kilhep masang hi ka chate toh um kilhep na ka ri a. Ahoi thei, ahoi thei. Ka na mi ka thot nom um. Ai chu chu hi jeng ta chu la. Amahon vang hiche hi atahbeh a hung vet u le pha ding. Camera sanga jong atahbeh a hung tham khau hen lang. Hung ve u le na mo ta in. Chuti le vang chun ahoi dan jong ahet thei diu ahi. Chang hi le, hon la ro tang hi lim ka kap ding. Lim ka kap ding. Chili. Hitiang chu kap thei chu la boina. Ding te la san. Chi asung lang kihe lou chu la. A chi chu bon che ke ta simi. Chi asung lang. Ahoi, ti chu tante. Ki order uvin. Number kipe ahin. Tamse lai kimu kah lai seuvin, nabonchauvin sun tin chibai le jan tin. Mangpha. Mangpha.